Jotono no lamsoga ni YouTube channel lo kai tomong no norok ani channel no subscribe khlaya ko angka subscribe khlai ready ang ketal job advertisement ta online information related video sanam nga phai tini kase ketal notification ai nai abo rujaka health and family welfare department government of Tripura ni bukhakte on notification rujaka gnoro video no paithak jorate nai tongde nga phai official notification ai nai na omo khai to official notification on notification rijak mani kangkai Directorate of Health Service notification rijak ha 27 tarik September 2023 o oro norok offline no thangai apply ma khlainai je candidate eligible ngi tongnai rok norok apply khlaima no age limit rijak ha jagao je candidate 18 ni simio jagao 40 years ni bising tongnai relaxation chini ST rongka 45 ingphano apply khlaima nai abo angka contractual post 11 month ni bagai oro total post tongo 117 ta post abo angka Agartala government degree dental college tai IGM hospital oro rejak tongo nemo post tai qualification rok tai CNS ni bagai reserve khlajak post rok kai besuk tong tai salary besuk rejak na oro mention khlajak tongo oro naidi number 4 o tongo number 3 o librarian tongo abong kangkai graduate pai norok degree diploma library o khlajak tongna nangnai oro tongo computer operator ongkai norok class 10 pass khlai norok ni computer ni certificate dok tong kangkai no norok o jagao apply khlai manai CNS ni bagai tongo jagao 4 ta post salary rejaknai 21400 khlai rejaknai o post ni bagai haikon norok kwbangma post tongo PDF no to norok mananate ang official website no bang description o rirnai oro electrician khoroksa tongo CNS ni bagai abo kangkai to ITI pass tangnai class 8 pass khlai norok ITI khlajak tongkai apply khlai manai o jagao driver ni bagai ingkai kaisa post tongo driver rejaknai 21400 khlai rejaknai o jagao class 8 pass khlai norok ni je commercial driving license tong kangkai driver ni bagai apply khlai manai norok oro salary bo mention khlajak tongo hake plumber tongo ingkai attendant tongo library attendant tongo CNS ni bagai o jagao nai di plumber ro kangkai 20700 rejaknai class 10 pass khlai norok plumber ro jagao norok ni knowledge rok experience rok tong kangkai norok apply khlai mano ST ni post bo tongo tai oro je 12 ni simi 20 ta post tong bai mani a post kangkai sini ST rok kangkai class 5 pass khlajak tong kangkai no norok apply khlai manai haipano preference kwbangkha rejaknai je candidate ni knowledge tongnai o jagao kwbangma post tongo nai di attendant ongkai 15 ta post aro 16000 khlai rejaknai o je post tongbai mani abo tai o jagao sajaka knowledge tongna nangnai Bengali te kokborok abo desirable samjaka o jagao joto post ni bagai no tai ang je application ni format to video ni description o rirnai norok thangi download khlai di norok a form no tlangai norok ni documents bai baksa o jagao Directorate of Health Service PN Complex Gurkhabasti aro thangai last date tongnai 18 tarik October 2023 29 tarik simna norok thangi remand khabo application form tangri ruana o jagao sajaka je candidate norok apply khlainai norok kaini post phane apply khlainai angka norok kaini application au separate kaisa khlai apply ma khlainai o jagao norok o post ni bagai gangka o jagao interview najak manu hani saka tai norok ni je percentage tongbai mani abo kai 50% mark tongnai tai interview tongnai 50 obahaike merit basic sanamui no norok no oro posting rejaknai gangka o jagao offline no norok thangi apply ma khlainai application of form no tangri ruana description no norok download khlai di download khlai mani yakolo norok apply khlaina mo sungke bo post na apply khlaina ne apply khlai di norok ni joto documents ribai norok thangdi aje address rijak tongma jagao date 18 tarik last date tongnai gangkai tinin bagam sunong situng jotono no hambai